¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Hoy estamos haciendo una fogata y estoy con mis primos o con mis compañeros. Aquí están. Fue el nombre que inventamos aquí. Miren. En esta casa, pero no. Somos los compas del club. Somos los compas del club. Miren, aquí está la fogata. Ahí pusimos un vaso de té, pero se derritió. Obviamente se iba a derretir porque era de plástico. Así que miren, como pueden ver, ya está todo oscuro. Solo se pueden ver esas luces. Y miren, hasta pusimos unos ladrillitos aquí para que la lumbre no se expandiera. Y aquí un amigo puso música. A ver, vamos a verla. Ni una llamada, como si nada de nada, y no quieres saber de mí, que me perdonara. Yo pensaba que tú solamente. Bueno, amigos, ya se pueden callar. ¿O qué? Se pueden callar. Miren, este compa ya hizo una antorcha. Miren, es él. Yo no sé por qué les da pena la cámara, pero ¿por qué se tapan? Ver. Siento que me estoy volviendo loco. Cuando te veo, me miro al espejo y no lo creo. Como que tú quieres ser un deseo y déjate llevar. Oye, ¿tienes algo que decir de la fogata? No, pues nada. No. De seguro le tiene pena la cámara, ¿verdad? Hasta luego, amigos. Espero que ustedes también tengan una fogata así como nosotros y hasta luego.